Un estudiante de Ingeniería Civil de Siero ha ideado un proyecto para unir las dos márgenes de la ría de Villaviciosa sin entorpecer el acceso de los barcos. La idea es la base de su proyecto de fin de grado. El impacto visual y medioambiental, dice, sería reducido y su coste rondaría los 3,5 millones de euros. Su hermana le dio la idea en un día de atasco en Rodiles y él, en su trabajo fin de grado en Ingeniería Civil, planteó la solución. Una pasarela que une ambos márgenes de la ría, que parte de uno de los diques del Puntal y a través de una pasarela conecta con Misiego. Su diseño es respetuoso con el medio ambiente, tiene un impacto visual reducido, permite la salida y entrada libre de los barcos al puerto del Puntal y la conexión de los peatones a uno y otro margen de la ría. Necesitamos que los barcos pudiesen seguir saliendo desde el puerto hasta el mar. Entonces la pasarela se coloca más arriba y une dos diques. Son los dos diques que están en la parte de arriba del Puntal, en la parte alta de la ría. Permite la mayoría de los barcos pueden pasar por debajo porque tiene un paso como mínimo con la mayor marea registrada, tiene más de 4 metros de gálibo sobre el agua. La pasarela sobre la ría de Villaviciosa tiene 2,5 metros de ancho y 115 metros de longitud. Lo que se hizo para impedir los movimientos laterales es abrir las pilas hacia los lados. De esta forma se sujeta también en la parte horizontal. Queríamos que se apoyase sobre todo en un extremo por la facilidad de acceso en la construcción, y entonces es lo que nos hace recurrir a este tipo de estructuras que llevan todos los elementos están en el mismo dique. Se inspira un poco en el de Barrios de Luna, un poco en las dimensiones. A sus 22 años, Pablo ha comenzado un máster en el que se plantea perfeccionarlo. El coste total del proyecto, 3,5 millones de euros, incluye la pasarela y otros 900 metros más de paseo para los viandantes que se unen a los 3,5 kilómetros ya existentes. También incluye el acondicionamiento de los diques a ambos márgenes del estuario.